Selamat datang di channelnya Asep Ayari, channelnya orang Tanah Datar. Sebelum menonton video ini, jangan lupa klik subscribe ya, kuy. Ko kawan lamo, ah. Oi. Oi, Bang Asep Ayari. Dah, dah. Dah. Di! Di! Kida, kida, kida! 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 Kida, kida, kida! Ini pun terbantu. Jangan ka tangah, warna tangah jalan. Dah, dah, dah. Pok, cepok, anu dia, ang Cik Min anda. Eh, ang Cik Min dah, Pok. Salah, itu tu. Pak. Kau so. Sip. Sip, buka. Buka, buka. Sip, buka. Jelas kan itu? Eh, lu, adiak ang tu je. Jadi kito yang sudah bapanjang, kito ka topi sajo. Topi kito ka topi. Ka topi. Kito. Alah, kojek lari sorang tu. Tingga dia tu, nah. Alah, tingga adiak-adiak lah. Ah, tu, tu, dia dah tigo. Alah. Kecil tigo dah. Ini kan. Ini tu nak. Ya. Wah, kita kosong ya, kawan. Ini dia. Kau kawan lama, ah. Oi. Oi, Bang Asep Ayari kiranya. Ah, ini lama nak satu, ah. Bang Asep Ayari kiranya. Nampak dah sibuk merekam. Ndak HP gini lah, Bang Dikem gini lah. Ah, boleh lah, Bang Dikem. Jangan tadi lah. Baru tibo, langsung buka gitu. Langsung buka dah. Mundur. Nampak, Bang? Nak nampak talang pondok, Bang. Oh, tu ni nak. Ujung tu. Oh, iyo, tu nyo, tu nyo. Ah, nan duo-duo tu. Tu nyo. Kanan lari tu, ah. Oh, iyo, kanan tu nak, ya. Hijau tadi kan? Ya, tu nyo, tu nyo. Tu, ah. Hei! Nan tigo di kanan ni nah. Ya. Agi kuaik cek Bang Iwan.